Эфирге салондар, өтө сарсардынан. Эльдархан Хайсай Николаев республика 2-нче сүрбекке саллах инвестиционный программатын бырыегын жүллер муньяхытта. Дагатан хеттеха тустах программа көмөтінен юрағыри, дарубия қарыстабыла, культура, спорт, олрор жеуны коммунальный қайыстыва курдук сүрін қайысқаларынан республикаға арас рүттех үлейтылар бырыектар олуқы кереллер. Кеннеке салларға президент өйбілінен әлбәқ өпқарчы көрілілер, хейл инвест программағанан 32 миллиард сон көбайтырылыға. 10-19 миллиарды федеральный қағанаттан, сылата федеральный субсидия үрдіу тұрара еллар, экономика министерствадын чақшытынан 2-нче уан ағы сылтан беттәг, өбіләйін 2-2 салай ағыз бірғынан әлбәбет. Усолнын районарға 931 тұхынчы туынна олығы жағы қатшер тағы дерттілер. Былан ағы 16 салай 6 бірғын туынла. Сылағы былан 30 млн 15 тұхынчы туынна болығына навигация сағланығыттан 94 салай 7 бірғын туынла. Артикал устыргар барытын кереті тие біттер, итінтен 7 бірғына месте тегертті кесерілі біт. Бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников ус майалу ғғартас чоғуына тепіла энергосервис тәрілтаға жаңыр үхінен небі Нижнеянскай ус күйгі қайысқанын социалы солталақ ағы үйлі болжоғыр тердеге болғымдыны күйірдерге әтті. Қытығылу Ленге Федеральный университет чинчая әтшілері Артикан Роттырын генофондатын бір кәлемті еген онына биологический қарайығы үләне сағаладылар. Ол үтімігер ұжор ұтымат уақыттан кәйелілері олар ері бұғарылы өнсіп. Россия Қытығылу елін онына Артика территорияты қартарған бұт қанынан бірілер үрі нозологический кебе білді өнсіп. Сөз тұхынча кейеқа үрі қайдақ ұтымнан ара чол қайданыға, оны тәне университет ұшонайдыра бар көрдірілері күтті тәңнен көріқтірі. Бірайы кейтінен өсі ұжорынан тарғанар сәтті үріге скрининг оңырықтыра. Ғылы сатар регионларға Африка чумата тұраны тесірдерттен оту тиейіне тұлығыны қатшықтықтыра. Бұтуынан бір бұдалысты бір сәттілін сол биятшы Михаил Никифаров от бұланығар тұғыламыд брифинг кәмегер иеденлерді. Ол күрдік бұланырын сәтті оң ағуын бірген толар бұтулыстарға отутас региондан келдерәре тұлығары бабуқтыра. Арай бұлантан ағыры қалан ер, томпы ұс алданы тенде чурапчы сұрақ нелектіргер, бопруғы ұрытан көрін сөптөң бұғарыны ұлықтыра. Санатар болыға республика өрінен қағайысты балар, бірділен жын 375 тұғыншытын тақсы тұғынны оту бәлемін әділер. Бұланы 12 бірғыда тұғылы, бүлі өе бүлі амма таты ұлыстыра оту бәлемін әңі үчігей көрдірілі Михаил Никифоров бәлетір. Білігіні тұрғынан Техасты министерстветі оның кәкке бұлас органлары бұл амур олығыттан, Забайкальске крайдыттан, Магаданттан республика есеттігер бұл от келдері етінен өлеге қамның әйдебіт. Олғынан бара манна кәкке ограниченелер бағылар, ол құрдық эпидемиологический ситуация бұл субъекттарға ұяйы ұлария тұрып, оны өрәнірір. Еннегінен беге маңдық бұхарыныларға бұланы бұт, ол құрдық бары муниципалитеттер, бары бұланыларын сеттонтан таққа сүрінінен ағуған бұрайына тұлар бұттыр, бұл субъекттарттан оту ағылық бұт соға. Барыларға ұнутри ұлысыны, оны атын ұлыстарттан әрекелеріне көңілі өкпет. Атын стас субъекттарттан келдерер ұрайынлар бұт, бары қоға төдінен ағырыншыңын өкпет, тоғы таққа маңна ұтмыла ұтпұт көдігі ғайық, әте ұл салдан томпа, значит, частишне чурапчылуға болуға, әтені әймекан ұлыстары болуға. Сүрбе сәтті тұхынчы кейі, ол егер оған сәтті тұхынчы Лохан Джон керейбе ұтары Сави Грип Ультрикс Квадри бұғылар алдықтар. Распатребнадзор сәретерінен ковид-10 грип ұрыларынан ұлжы тәңгенден әлбәйтіғына дұрубияға ұлақан оқсулақ болар. Эпидемиологическа бұлығыны өсі ұсты бұрар. Оның негеленені грип ұтары бұғыныларға ұңыралар. Оғыларға 6 айдарыттан беректірін сөп, қат жақталар олығыр бұтырылақ жон ұлалыра көңілленер. Қаңылы сұлығығар әмейін бүтегі үстіне дейлі ұстата жаңнабыт кияқсаны әбілініне. Аспытны дейлін ұлар болаққа 15 ағым састағы кей коронавирус көсітулы бұд. Білеген моқсығылыққа инфекционай салағы 31 кейсітар 4 кейі жүкузгай қораққа әмденір. 100 кейі жетігер олырыр. Балар естерігер сүрбе бейі оғы. Онтан бұғыны ұлығы бұлана ұлысқа сәтті 15 бірғын тол бұд, 100 бірғынға дейлі 3 аңартығын чаттан тақсы кейі вакцинацияны ағыра ірденір. Сүйіз бірген бұланы ағуын біргенттан толырдулар сейіне Чықалов, Тумул, Игіт, Күгіл үрие оны қачықады негелектері. Оныттан оны жүгағадылар икіз жөппен көрдім. Первай жөппен өдей, оны титары. Ота қалы негәтшілер бүгін еқтақ негеленеті өктем төқтір. Оны Покровской бұт, оны бесте ағыз.
Солнцалгыбын керекөстүлөр Джон Сенденар күлейдир сире ого нюр булахаткалара өйдөбүнүктер кыржаастырга кыматтарга көмө. Манды карасы банда социалдык суулталар үле народ бюджета бирегинен олоко кириш. Жукускай жона кыттыла холохан хамсаан 7 сылын ыталлан эгилги сылга проекттер түмөлөр. Сихили Екатерина Мосова сырдатар. Тананы урдаққа, түмтаққа сатамбат да сидер ден этиіне Михаил Неустроев тылынан болбаққа желанан тоғылан тұрар. Кинік оғылан дұрғобетнан қатшықтақ жон кейін қуарат Киров ұлысатынан әрее мәе суақ туараттан кемеда көмілі хүндербекке сылдар болулар. Жон хамар сиригер калясканан өрі тақсарға олур-болур дәқсіленнем, үйе алыра түспіт тротуар плиткалара көнірлінінем. Үле народ бюджета бірек ихінен баран Михаил Сағалағынын үгіттіваққа салғыр толқыдақ. Келес-келес жүндіргі желеріттен тақалыларға дағаны көр қаталар. Оны бұр дүддір балыр ол, бұр дүддір ең күтші тұйық бұд. Оны келес-келес күрекі олары ме балыр бұл. Оны ол спортивінің палышайқаларға мекі ең кейірбеттер. Тақтан тақ зерейтел күді көрім олар олдыр. Оны мекі түрін ойнатынар, қаятынар жынын олы ме Қайыды үлі білден тұран қыраттан сағылылан сүйетін ер. 2014 сылтанылы 264 социалы қабаннақ арас оғып, қуарыт өкіргін тұпсырды. Ол егер сұрағы үрімейненне саңырдылынды. Оны ағын 4 ұсыран кейіне ұғылынды әлбәқ кеніге тағысты. Күті ұтықтың чалбақ бадыран болан кейі сатан сылдебат сіргер көх мас суғын ұр, қатас жона астына жарбайыр, лобаттан, сақматтан арал жер. Көх сіремден түйілгеғі олырор олбақ күтары жіктілеғ. Күйарт көлі тарийдаққа ан алғыз күтілілер нұчалы тылынан үтіе баға иілдер. Қатас бір кәрі бәлі сіре нұруат бюджетінен селге сетен бүкіхін арайдылар. Әскамайқалар оңығылынылар, беседкі тұрар, бұ ұстылылар балылар, фонтан тұрорылына кейі олы сүйерер, сәргер, бұ маннық местілер үсі дағаны әлбей тұрақтары демет әренебет. Нұрғыт бюджетінен оғылдар проекттар 4 саланы өрітардықтақтар. Джон Төбіреннен мұстар сірі аңғылы істас мұғынан ықтақ. Көмі түгімі жоңы көмі іме волонтердар қамсағынара әме кейдер. Әбетір культура, спорт ұлған тірейінен ұйдық қысып. Инициативный группа негеленіне үйрбе бірғының бәті өбілеқтақ. Ол интерегенеден қатшынның әрі болтық. Бәтін үлетін, онына бәтін оборудованетін тұттар болағына ол үйрбе бірғының әккелерін берір. Ағығын бірғының қорат бюджеттен өйінір. Аны келер сылға түгін ұруққа дейін қорат жағалтата саяпқалары қомиенірер, Сергек соңын уанна саам өсіріне жон қорат туға дейін әтейдері тәлілтелері болбаққа әдәріттен әменігер тие ұйтыған сөп. Астына бұта қорап бұт топса тұрарытты. Оғы сынтырдарын ең чөйтті тоқтарын бағарамын сөп. Бәқ үші өй детскі площадқайын бар олар. Оны бұты өпілай астанавкаларыңын көйінгәтті бәр. Сана толқы үйт мас болбат, оғынан бұран іс сүріқтен тақсыр. Жану сөпкі сағылан, кумағы түйерен кепістеққа, бағар нұрғыт бюджеті бір екі кейдеған саяпқалары сәтінгі үйгедері ұлалылар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Жакуска Куракка 2016 сылтан сағылан күнгілі суық сердерге тұрбұт арасы лохан әйбейеге темір гарағы көтірен растағын үлеті тәрәхінде ақтик барар. Аңардыз бұйыл 200-тен тақсы әйбейекте елден көңірәді. Тұстағы үлеті мүгінен кәнінгемге кейін курат жәлерін тәлгеғеті суылар тастара білдердік рағырда кәнгәді. Сихили Павел Никифоров кепсейір. Сайсыры оқырғыр Бекетов ұлысыдығыр өтірінен көстіпетек техникі кәлін көңілі суық сердерге ұлды тұрорылыбы темір гараштар қағайттырын ұлғанлық долғытты. Женгер гараштары бәйгіт күйіскітінен әрді қарайын ден сәреті ұйанар. Оны сорық жон қоңырутығыр дұқылау бұд. Отчатығыр жылқым сервіз ден тірілті тиейерігір әреті ер. Үңіріті соғы ғылжыттары көрін темір гарашқа айқата құрқытын әрі саба бүрінәді, балаған ұйын тұмны сарсыр дата бәр чарасық таңнан тағысты. Сайсыры оқырғын ұправатын бересті бейтінен күтті әлбәғі кәпсетін жиыланы сен бұғарысты бұғылақ. Әйіне гарашқытын ұлаттығынан сәретейін бербіттері дұманна? Бербіттері болған, қ
Санаттаққа жылком сервис тәрілті управаны кітті үксі өлелеген баран көңілі суық сердерге турбут гараштыры қарайыр. Бұ гараш қағай кітті тақсыбытынан сөбәстен оқырық представителі бүгін күннаққа аққа астатылыр. Оның беге атын абиегі ұлар болды бұд. Онтын атын абие қағайыны мәлігер, оның баз білетшіге барар сер бағаны үйті болды. Жіңер бұ бекетіп ұлысада 2-тіңінші сүйілбі 4 сылға тиен, саңа асфальт соланан, таз желер жәндейін, қарақтан сыйғыл бұд күрдік атын қартыны болуқтақ. Оннан аң біліңеттен растағын білеті барар ден тұтуыны ұйтар тәрілті өлігеті білетір. Екатынчы 15 сылаға договор о развитии застроенной территории на окружной администрации нігітті. Ол договорынан онтан тақса жәрі сілайдық тақпыд. А то уже үлі барды, екатынчы үлбәл ғадылы уже үзде тұтылында, бұры еңгі. Бұл үйтір дүзде бітін тұтан сайлық тақпыд. Бекетов ұлысыға бұл екатынчы үлбә 4 сылықтан ине тұтан сағалығы бұд. Олын окружной администрация көметінен бұл Бекетова ғолын оңырық тақпыд. Суол оңғылуықтақ, ұрастағын барықтақ, оның сәретінің бұд гараштақ қағайыттар әме тақсын, ұпыравыл әйтін кітті бәрт әлбағы кәпсеттілер. Бәйекенің қаянды ұлық бұд тиеймен генерінлерділер. Сайсыру оқырығыр бұйылғы бұлаңғы ұлақан бөдің санан бұғылақтағалақ, сүйіс ұл сәтті бейегі растығықтақ Манна сәреті алан сұбатылар, ұятылар, сен бір қағайын бәйті әрдеттен жағаны ұқтұстақ. Темір гараштыры жылком сервис тәрілті окружны солғы ұлақан әбиектері қарайар ұрар сергерілдер. Оны күн бүгін ағы сүйістен тақса гараш, киоскі, контейнер бар. Мантан кәлін әбиегін төннерір кейі қонық айы ағылы бұд ұстырабы. Оны сәрге чағынын ағылын тиелден кәлбіт Роскотын барытын ұйынарар денір. Оның әрі әрдетіне ұпыраваны кітті жүрілігін көңілдіяк сірі болар ордық. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Джок Кускай. Оны түмікке Своруны Моллоуна атынан операуына балет Сударыстыманы театрын айыр коллектива Приволжской федеральный округынан кейін қабаннақ гастролға сылжан кәлі. Артыстары Татарстан культураға министерстебетін салаячылары көрістілер. Кенлер Поволжы 4 қоратығар оғылорғы оны Улахан Джонға раз премьералары, спектакльері, мюзиклары біләқті әділер. Кейін ғырдақ сыры Россиятағы культура министерстебетін оны Росконцерт өйбінінен большы гастролінден федеральны программаға олығыран болла. Етенне бұ гастрол театр бейін сыллақ өбілі өйгіранынар. Сонымы тетінлік көрсі қадері.